Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, numei khat le pasal khat hi, mi umlouna island mun khat ahin, ni gup le jan sagi sung hi aga vaitham lhonin ahi. A film min hi Six Days, Seven Nights, 1998 kum a ana sohdoh chu ahin ahi. Movie kipat ahin, Lisa kiti nungah melhoi tah khat hi akimun. Lisa hin company khat hin na atongin, hiche a company natohna mun ahin, sum jong atamin, chule natoh jong anomin. Hiche chun aman jong kipah tah chun na atongin, hinkho hi amangin ahi. Lisa hin dongma aneiyin, hiche a dongmapa min hi Frank ahin. Nilhah khat hi amani jong dinner ding hin, restaurant mun khat hi ache lhonin, an ane lhonin, adongmapa toh akihoulim lim lhonin ahile, adongmapa in Lisa koma chun, ahipoi, eini ikilungset lhonna, ikingai lhonna hi kum thum alhinna ding jing nikho ahitan. Hiche jeh chu kei gel dan a hi, island mun khat, island thupi tah mun a hon che hitin, phat chomkhat gakihui lha hite tin aseitan ahile. Hiche adongmapa in asei chu, Lisa jong chu atha anomin, hitichun island a che dingin anom tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho hin amanin jong, hiche island mun chena dinga chun, private lenna khat hi hire akibol lhonin, hiche lenna neipa amin hi Harris ahin, Harris adongmanu jong hin, hiche che gotnau island mun a hi, part time a na ana toh ji chu ahin, hiche chun amani jong phat seh tobang in ana che ji lhonin. Harris jong chun anoppi in, hitichun adongmanu angah uvin, adongmanu ahung phat u chun mi li chu lenna chun akitung uvin, hitichun island mun lang jon dingin akipatdoh uvin, aleng tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, phat chomlou kah hin, hiche island mun chu agalhung tauvin ahi. Hiche island mun hi vet dingin jong ahoijin, nop jong anop toh in, atahtah in jong amun hi ahoiyin chule, nom jong anomin, hiche lai mun a che jouse jong chun, anopsah lou aumpon. Hitichun, amaho jong, hiche island mun alhun u chun, hiche lai mun a ni ijat ham um ding ahi jeh uva chun, amahon jong room khat hi akilah tauvin ahi. Room akilah jou uva chun, a room sung uva apoh ho akoi jou uva chun, amaho jong apam lang apotdoh uvin, vadung pangin akichem uvin, hitichun, island sunga chun hinkho hi nomtah in ahin mang tauvin. Jan a hin, Lisa le Frank jong chu mun khat chun akihoulim lhonin, Frank in Lisa chu kichenpi dingin ahin tem tan, hitichun, khutjem khat hi bupi ding ahi ati tan ahile. Hiche chun, Lisa chu alung adong thimin ahinlah, adongma ahi jeh chun, aman jong alungset jeh chun, hitichun ahung nui kit in, aman jong hiche khutjem abupi got chu akibusah tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Lisa jong bar mun khat in ache in, ju adon tan ahile, alangkhat a Harris jong chun ju ahin don khamphel jengin, Lisa kom chun ache in, Lisa kom chun aga kiflirt tan ahile, Lisa jong chun ahin kihoupi in, hitichun ju achobe lhonin ahile, chapet don tah chun, Lisa adongmapa Frank chu ahung tan. Frank chun Lisa chu ahung pui tan ahile, Lisa in jong adongmapa amu phat a chun, Harris chu adalhah in, adongmapa Frank chu ajui tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin, Lisa chu hiche anatohna mun a a boss nu chun phone call ahin bol tan, aman jong aga pick in ahile, a boss nu chun, ahipoi Lisa, hiche island mun khat a bol ding toh ding khat aumin, hichea chu naga che thei ding ham, atin ahile. Lisa jong hiche lai mun a adongmapa toh kihuilha a hung ahi jeh chun, ada thimin ahile, a boss nu chun, ahipoi, hiche lai mun a chu kin khoh tah ahin, hichea chun galhah in, hichea chu nache ahile, nanatohna mun a promotion jong kapeh thei nahi e tin aseijin ahile, hichea chun Lisa jong chu ahung nom tan, ama jong chun, adongmapa koma chun asei tan ahile, adongmapa chun, hiche lai mun a kisuhal a che ahi jeh chun, adalhah ding chu anom pon ahile, Lisa in jong adongmapa koma chun, ahipoi, hiche lai mun a chu kache lou akhoh e, che jongleng kahung um sot lou ding, kahung vahpai ding, kahung kile pai ding ahitai atin, adongmapa anop lou vang a chun aseisei jengin ahile, ajona chun, adongmapa ahung nom tan, adongmapa anop phat chun ama jong, Harris kom chun ache in, Harris koma chun, ahipoi, island mun khat a iga che vah ding ham, katoh ding kabol ding aume, atin ahile. Harris jong adongmanu toh hiche lai mun a um ahi jeh chun, anom pon ahile. Lisa in jong Harris koma chun, sum tamtah pi kapeh ding nahi atin, asei tan ahile. Harris jong chu ahung nom tan, hijeh chun aman sum tamtah pi apeh in, hitichun, adongmanu koma chun, kahung kile vah ding ahitai, atin, hitichun amani jong, khojin ding koncha ahin, lenna chun ahung kipat lhon tan ahi. Amani jong aleng leng lhonin ahile, ache got lhonna mun alhun masang chun, kho hi ahung jing tan. Khojin keu hilouvin hiche langsang chu hui le go ana kitho in, chule kol jong hi ana pheh in ahile, amani jong chu akicha lheh jeng lhonin, hitichun aleng leng lhonin ahile, hiche ache lhonna ding alhun masang ahin, Harish in jong anoi langa um ho ga contact ding atin aga hougo tan ahile, chupet don tah chun call ahung phe in alen hon chu ahin se kha tan ahile, hiche chun hiche a connect nau, aki connect nau a line chu ahung tan tan. Hiche phat chun amani jong akicha lheh jeng hon in, hiche phat chun amani jong akicha lheh jeng hon in, Lisa jong akichat val jeh a chun hiche akichatna alhomna dinga chun louchang khat chu aladoh in ane tan ahi. Harish jong chun agel in ahile, hiche lai muna kona hi kile kit thei ham ahilou ahile len paipai jeng thei ham ti chun alunggel aboi lheh jeng in, hiche lai muna kona kile kit ding ati jongle hiche hui le go ahat toh kol aphet toh ahile hithei lou ahi jeh chun ama jong chun anoi lang chu ave lele in ahile, island neocha khat hi ahin mu tan. Hiche amu phat chun aman jong hiche lai a hon kileng lha hen lang hile phapen inte tin ahin gel tan. Hiti chun Lisa koma chun hiche na seat belt chu phaten kiga in, noi lang ilen lhah ding ahitai atin, amanin jong seat belt phatah in kiga hon in, noi lang jon chun ahung leng lha hon tan ahile, anoi lang agei hon a tol achuh ding koncha hon ahin, hiche amasang hon a chun songlen tahtah ho hi ana um tan ahile, amanin jong apel thei hon ahilou phat chun atat chop jing hon tan ahile, hiche alenna hon landing gear chu atat se hon tan, hiche chun lenna jong akitang tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, hui le go jong chu apha tan. Jingkah hin amani jong aumna mun hon a kon chun ahung thoudoh hon tan. Lisa in jong Harish koma chun, lenna hi pha hinam tin adong in ahile, Harish in jong apha tapoi e, hiche a landing gear hi ase tai e tin asei tan ahile, hiche chun Lisa jong chu alunggel anommo lheh jeng in, Harish jong chun hiche lai vela mi eikithopi thei hol angai tai atin, hiti chun ave lele tan ahile, hiche lai island muna hi koima jong che ji lou, koima jong um lou, mi che kha louna mun island chu ana hi tan ahi. Harish in hitobang ahi ahetdoh phat na chun alung akham lheh jeng in, hiche lai mun hin network jong aum pon, phone a mi ga call a, mi ga hetsah a, kithopina ga thum ding jong chu ahithei pon. Chuti louva, lenna sunga mi toh kihetmatna connection jong chu aphat talou jeh chun, amani ding lampi dang aum pon. Amani dinga aphapen chu hiche lai muna um a, mi nga tho jing ding bou hi ahi tan ahi. Harish in aum honna dinmun ahetchet phat na chun alung akham lheh jeng in, Lisa koma chun, hiche lai muna hi eini tailou koimacha aum pon, eini bou i um hon in, hiche lai muna kona potdohna ding lampi jong kahe pon, by chance a mi ahung kha ahile bou chu i potdoh thei hon ding ahin, ahi chu, lenna sunga hon kong khat aum in, kong aum vanga, chena ding akihet lou jeh na, kiche thei lou ahin, hiche jeh na chu hiche lai hin um hitin, mi ahung ding ngah tho ta hite. Chule flare gun kanei in, hiche flare gun jong hi chang khat seh seh bou ahi in. By chance a lenna ahung ham, ahilou ahile kong ahung kitol kha ham teng le, hiche flare gun hi kap le hen, hiche lai muna kona i potdoh thei bep ding ahi tin asei jin ahile, hiche chun Lisa chu alung ahang lheh jeng in, Lisa in Harish koma chun, hiche lai muna hi nangin nei hin len lhahpi ahi e. Hiche lai muna mi i ngah ahile, neh le don hoiya i kilah ding ham? Mi hung da kha ta hen lang hile, hoiya i kilah ding ham? Ipi kati ding hitam? Ken kachena ding mun chan sum tamtah pi kape nahi in, nangin hiche lai muna hi nei len lhahpi ahi e. Hiche lai muna nei len lhahpi ahi ahile, hiche kasum peh ho chu nei nung peh tan atin, sum chu athum le kit tan ahile, Harish jong chun sum chu ape in, alung ahang lheh jeng in, hiche chun amani kikah in boina hi ahung um tan, hiti chun phat sot tahpi hi akinel hon in, akino hon in, akisau hon tan ahi. Alangkhat a Frank koma chun, hiche Lisa a boss nu chun phone call ahin bol tan, a boss nu chun Lisa tuchan a ipi dinga che lou lai ham ahin ti tan ahile, Frank in jong Lisa a boss nu koma chun, Lisa chu jan hi ache hita chu la atin, hiti chun alung akham lheh jeng tan. Alangkhat a Harish a dongma nu jong chun, ka dongma pa hi jan nilhah a hung kile loi chel ding tuchan in ahung hih lai atin, hiti chun Frank koma chun asei jin ahile, Frank jong chun, Lisa jong tuchan in alhung hih lai ipi ti mai tam atin, amani chu alangkhat in alung akham lheh jeng hon in. Hiche phat chun amanin jong, alen hon hi boi ahinte ati hon in, mi akithopi ding, kou ding ati hon tan ahi. Alangkhat a Lisa le Harish jong chun don ding tui anei hon tapon, hiche phat chun gamla sung chun ache hon in tui aga hol hon tan ahile, mun khat a chun vadung lentah pi hi aga mu hon tan. Hiche amu hon phat na chun amani jong athon anom lheh jeng hon in, Lisa jong chu akipah lheh jeng in alhai phei in vadung sung a chun achom lut tan ahile, hitia achom lut pet na chun gul khat hi a underpant sung a chun alut tan ahi. Hitia alut phat na chun ama jong achat ngam tapon, Harish kom chun asei in ahile, Harish jong chun alahdoh nom lou sasa chun alahdoh pen apai tan ahile, ti chun, Lisa jong chu akicha behseh jeng in apeng jeng in ahi. Hiche jouva kon chun amani kikah a hin kihetna neo neo hi ahung um pan tan. Amani jong chun twi akithal jou lhon a chun Harish in jong vacha ho chu aman man in jan a hin akigo lhon in bu ne in ane lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, jing nikho a hin Harish a imut nop lai tah a hin lenna khat hi achung lang lhon a chun ahung leng tan. Lisa in jong lenna amu phat na chun Harish in flare gun ako ahi chu ahet jeh chun agan athei bangin Harish kom a che in aga sukhang in ahile Harish chu akhang mong mong pon. Iti asuhkhah vanga akhah lou phat na chun aman jong hiche flare gun ako chu alahdoh peh in akap chop jing tan ahile, hitia akap a chun akikap khel in akom lhon a naril phung chu akha tan ahile, hiche naril chu ahung ka tan ahi. Hitia flare gun akap a chun Harish in jong agit ajah jeh chun ahung khang tan ahile, akom lhon a hiche naril akah chu ahin mu tan, a flare gun akapdoh ahi chu ahin he tan, hiche ahet phat na chun alung ahang lheh jeng in ahi. Harish jong alunghan phat na chun Lisa kom a chun flare gun khat seh seh kinei a hi chong namo kap chat uve ta atin ahouse tan ahile, Lisa jong chu alung ahung hang in hiti chun ahung kinel kit lhon in ahung kina kit lhon tan ahile, Harish in jong hitia akina lhon phat na chun Lisa kom a chun ngaidam akithum in, eini hi ichangseh lhon bou ihi lhon in midang koimacha umpon, hiche lai a kona nahin nom a isuhchat nom lhon ahile ikilungtoh lhon angai atin hiti chun ahung kicham kit lhon in, hiche lai mun a kon chun molsang lang jon ding hin ahung kaldoh lhon tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, anoi langa kona mol chung lang chan kaldoh ding chu thunom ahipon. Hiche chun amani jong achangseh lhon bou ahi jeh chun amani kikah a hin kilungsetna neo neo hi ahung um pan tan ahi. Alangkhat a Frank le Harish adongmanu jong chun helicopter khat hi reserve abol lhon in hiti chun amani hol ding hin ahung leng tauvin ahi. Harish le Lisa in jong anoi langa network aum lou ahile achung lang beh in um inte ati lhon jeh chun amani jong achung lang jon chun ache che jing lhon in ahile, phat sot tahpi ache jou lhon ahin achung lang mol chung lang chu aga gei lhon tan, aga lhung lhon tan ahi. Achung lang agei lhon a chun amanin jong phone chu aladoh lhon in network ave lhon tan ahile, network ana um tapon. Hitia network aum lou phat na chun amani jong alung lhon akham lheh jing lhon in, Harish chun durbin anei ahin, mol chunga kon chun ave le le tan ahile mun gamla tah hin kong khat hi ahin mu tan ahi. Hiche kong amu phat na chun athanom lheh jeng in alunggel lhon a chun amaho kom kiche hen lang hile, kisohcha pen inte tin lunggel ahin nei lhon tan. Amaho kom chan chena dinga chu lampi dang aumpon, hiche lenna mun chu ache kit lhon angai in, lenna sunga kong chu alah lhon a konga che lhon ding chu ahin. Hiche phat chun amani jong anoi lang ahung kipat lhonna lang chu ahin delsuh kit lhon tan ahile, agamlhat val jing jeh a chun aga lhun lhon a chun kho ajing tan ahi. Kho ajin vang a chun amanin jong kong chu akiladoh lhon in, hiche lai mun a kona asochat lhon nom jeh a chun apet pet na chun hiche lang mun chu ajon lhon tan ahile, jan khovah ahile chun tui chun akitol lhon in, kho avah ahin amani jong hiche lai kong mun umna mun chu aga lhung nai lhon pon, anai thim tan. Hiti chun ache che lhon in Harish jong chun adurbin a chun ave ve in ahile, hiche lai kong chunga chun mi phabep pi hi aum in, hiche ho chun mi khat hi aman uvin, pistol in akap lih uvin, tui lah in alehlut uvin ahile, hiche amu phat na chun ama jong akicha lheh jeng in aman jong hiche lai khon eimu lhon ahile eitha teitei diu ahi atin, hiti chun aman kong atol in hiti chun anung jam kit lhon tan ahi. Hitia anung jam pet lhon a chun alangkhat a konga um ho pasal khat pa chun ahin mudoh tan. Amu phat na chun mi phabep pi hi amani that ding hin asol tan ahi. Hiche ho loi kitolna chu motor ahin, motor ahi jeh chun agang lheh jeng in, khat teni jong chu athei toh ma pam lang gei ding ti lhon in kino kho ching a chun ache lhon tan ahile, apam lang alhun masang lhon a chun hiche ho loi chun meithal chun ahin kap tan ahile, akong chu ahin kap khah peh tauvin, akong akap khah peh phat na chun akong chu hiche gas ahi jeh chun ahung thep tan, akitol thei tapon, amani jong akichom lha lhon in ajam lhon in hiti chun island sung lang a chun aga kisel lhon tan ahi. Alangkhat a mi phalou ho jong vadung pam hi ahung gei tauvin, island sung chu apheng hol jeng tauvin ahile, mun khat chun ahin man tauvin. Hitia amat phat uva chun Harish in jong agel in ahile, hiche ho loi vang hin eithat teitei lhon tante tin ahin gel tan. Hiche phat chun aman jong mi phalou ho kom a chun, kalenna sunga khun sana tamtah pi kakoi e tin ajou jou chu asei tan ahile, hiche ho loi jong chun hiche sana chu adei jeh uva chun athat lhon tapon, hiche lenna umna lang chan chu ahin kipuisah tan ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, mun khat aphah uva chun Harish in jong hiche ho loi koma kona kijam doh lou ahile phalou ding ahi tin ahin gel tan, hiti chun Lisa chu ahin jampi tan ahi. Amani jong ajam jam lhon in ahile, mun khat aphah lhon ahin, aban chu lampi aum tapon, twi lah ahitan, kol sangtah hi ana hi in. Hiche lai muna hi akichop lhah hon lou ahile, amani jong athi hon ding ahitan, alangkhat a hon jong ahin del uvin ahile, Aris in jong thi le thi, dam le dam atin, hiti chun Lisa chu twi lah chun akichop lutpi tan ahile, amani vang phat phat na chun imacha ati hon pon, hiti chun vadung pang mun khat a hin ahung potdoh hon tan ahi. Amani jong vadung a kona ahung potdoh hon a chun, agil hon jong akel lheh jeng hon in, chuti louva hiche mi phalou hon ahin del kit hon toh ahile, akhop lheh jeng hon in, gamla lang chun ache kit hon tan ahile, mun khat na chun World War II laiya lenna khat ana kile lha, ana um khat chu ahin mu hon tan. Hiche amu hon phat na chun Aris in jong, hiche lenna a hi eini lenna a aphalou, aselai, tona thei um tei inte tin agel in, hiti chun lenna mun lang chu ajon hon tan ahi. Phat ache che in ahile jan ahung hitan. Jan hin amani jong lenna asetna mun a chun aum hon in, akitung hon in, akihoulim hon in, Aris in jong Lisa koma chun a insung thu aboi dan thil tamtah pi hi aseipeh in, chule Lisa in jong, til lai a chun ji khatvei hi kana nei in, kajipa hin eina dalhah in, aman eina dalhah jou a kon chun kagenthei lheh jeng in, hapta khat ache jou a kon chun keiman jong lung kagel in ahile, hitia min eidei louva eidalhah chu iba kilo ding ham kati in, changa hin dan kahung kichu in ahile, ni ijat jou ham ahin, hiche Frank hin eina jol in ama hitoh kana kingai e tin aseijin, chule ni ijat ham hiche lai muna vaitham umkhom ahi hon tah jeh chun, amani kikah in jong kingailutna kihetthem tona hi ahung um tan. Ahinla, akingai ahi hon lou jeh chun, hiti hin open tah hin aum thei dih hon pon ahi. Alangkhat a Frank in jong Lisa hi athi in agel tan, alunggel anommo lheh jeng in, ju adon in, Aris adomnu jong chun Aris hi athi in agel tan, alunggel anommo lheh jeng in, hijongle hitia hi athisa khat ngaiya hinkho man ding chu aman agel thei pon, room khat na che hon in amani jong ahung umkhom hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin Aris le Lisa jong chun hiche lenna se a landing gear chu ala lha hon in, lenna umna langa chun twi a chun ahin tol hon in, amun alhun hon phat chun aman jong hiche alenna hon chu, a landing gear chu ahin suto hon tan, ahin sem hon in, ahin boipi hon in ahile, phat chomkhat aboipi jou hon a chun hiche landing gear ahin sem hon tan, aleng thei dingin ahung um tan ahi. Amanin jong len a len ding ati hon in, lenna chunga akaldoh hon masanga chun, hiche mi phalou ho kong chu ahung kitol tan, amani lam jon in ahung in, hiche mi phalou ho chun gal a kon chun bomb in ahin kap tan ahile, amani jong akiot vel jeng hon in, hitia akiot hon na lang chun Aris chu meichang khat chun akha tan ahile, alel lheh jeng in, lel jongle hichea kona ajamdoh loi hon lou ahile, hiche mi phalou ho chun amat khah leu atha jeng hon ding ahi jeh chun, ahithei theina chun len chunga akaldoh in, hiti chun amanin jong start abol hon in aleng hon tan ahile, hitia kitol a chun alangkhat a mi phalou ho chun bomb khat akap kit ding, kap lhah jeng ding ati uvin, hiti chun akap tauvin ahile, amani jong chu hiche mi phalou ho kong achung tah chun ahung leng tan, ipi ti akibol khah u hitam, hiche Aris teni chu akap kha tapouvin, hiche ameichang kap u chu bomb chu amaho lang joh in ahung kile in, akong chunga chun ahung chu tan ahile, amaho kong chu ahung pohkeh tan, amaho jong chu twi lah chun akichom lut tauvin, alangkhat a Aris teni jong chu hiche lai muna kon chun ahung jamdoh hon tan ahi. Hitia ahung len hon a chun Aris akap khah nau chu Aris chun alel lheh jeng in, lenna chu acontrol thei tapon, ama athi ahile, lenna puma kile lhah uva thi hon jeng ding chu ahi in, hiche jeh chun Aris in jong Lisa chu acontrol ding dan hi ahil tan ahi. Alangkhat a island a um ho jong chun Aris le Lisa chu athi in agel tauvin, athina kin hi amang go tauvin ahile, hiche pet don tah chun Aris le Lisa chun hiche lai mun chu ahin pha tan. Aris adongmanu chun gal a kon in alenna chu ahin mu tan, chun athanom lheh jeng in, Lisa in jong hiche chun ahin control tan, Aris chun kho ahe tapon, hiti chun ahin len lhahpi tan ahile, atol dan ahet lou jeh chun mun khat sena hin akinei hon tan ahi. Amani vangphat na chun, akingah ngah hon a chun, twi lah ahi jeh chun, ima atival hon pon. Lisa in jong Aris chu tol agei gei chun, apet pet in lou in lang hin apui pai in, Aris jong ahung ol ol a chun, Lisa chu akom in ache in, Lisa in alungset dan thu chu asei tan ahile, Aris in jong, ken jong kahin lungset e tin, akilungset hon a chu akisei to hon in, Lisa in Aris koma chun, hiti hin kilungset jongle hen, eini hi ikicheng thei, akingai thei ihon poi, ajeh chu ken jong dongma kanei in, atin asei in ahile. Aris in jong Lisa koma chun, henge akhoh poi e, gollhang hoitah, phatah hin kimu in atin availhah tan. Hiche phat chun Lisa jong, hiche lai muna kona adongmapa toh, hiche ahung kipatna in lang jon ding chun aum lhon tan, airport mun hin ache lhon tan ahile, adongpa Frank in Lisa koma chun, phat hichan chu Harish adongmanu toh hoilai lai ham kahin hol vel lhonin, ahinlah kamu jou mong mong lhon tapon. Kamu lhon lou mong mong phat na chun, keini chun athi a kahin hisah lhon tan, hiche phat chun keini jong kana umkhom lhon tai atin asei tan ahile, Lisa in jong, hitobang nei lungset chu lungset ahipoi atin aseijin. Hitia Harish alungset dan thu chu asei tan ahile, hichea chun Frank chu alung ahangin, Frank chu alung ahangin, alunghan vanga chun Lisa in jong akhutna khutjem ana bupi, ana peh chu aladoh in alepeh tan ahi. Alangkhat a Harish jong chun Lisa chu alungset mong mong chu ahitan. Hitia availhah jeng vanga chun ama beia ahin jou lou ding akigeldoh phat na chun ama jong ahung lhai phei in airport mun lang chu ahin del tan ahile, airport mun ahung lhun lhun na chun lenna jong chu akipatdoh tan. Hitia lenna akipatdoh amu a chun ama jong alunggel anommo lheh jengin ahung kihei in ahung kile in ahile, hichea chun Lisa chu ahin mu tan. Lisa chu hiche adongmapa Frank toh thakhat a ache lou ahi dan chu ahin he tan ahi. Lisa in Harish amu a chun akipah lheh jengin, Harish koma ipi ham ana sei vanga chun Harish beia hing jou lou ding chu ana hitan, amani jong akikolto lhonin, hiti chun kipah tah a, a itia kidalha talou dingin akitep lhonin akicheng lhon tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, ni gup sung naloi khat toh hiti hin island ham ahiloule gamlah mun khat in vaitham tale chun inati tadem, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.